arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Surf oynayacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Başlıyor. Hemen tıklıyoruz. Yapıştık. Evet, tıkla diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trenlerin üstünden geçiyorum. Şöylece atlayacaksın arkadaşlar. Evet, yandım. Hediyemizi açalım. Şapka. Evet, buraya eve giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıkalım. Adama giriyorsunuz. Buralarda adamlar var. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle. İşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyi gösterdiğime göre artık öğrenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun. Ben size bu kadar göstereyim. Devamını ettirdim. Abone olmayı, izlemeyi, paylaşmayı ve tabii ki de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.